avant que le temps n'ait appris à plier ses genoux devant l'autel des heures, avant même que la première étincelle d'une étoile ne vienne érafler le velours noir et vierge de l'inconnu. Il n'y avait que l'immensité liquide et laiteuse du grand océan cosmique, le Kashira, Sagara. Un abîme de pureté originelle où sommeillaient les archétypes endormis des mondes à venir. Dans ce silence primordial, les dieux, altiers panthéons de lumière éclatante, et les démons, seigneurs farouches des gouffres et de la nuit ténébreuse, scellèrent une alliance aussi fragile que terrible. Un pacte forgé au cœur même du néant. Ensemble, ils devaient unir leurs forces titanesques pour secouer les entrailles de l'univers et en extraire le secret le plus jalousement gardé. L'Amrita, ce nectar d'or liquide capable de dissoudre à jamais les chaînes de la mort, de repousser les frontières de l'espace et d'offrir l'ivresse enivrante de l'immortalité absolue. Pour accomplir ce prodige, ils firent de la montagne sacrée Mandara leur pilier de bronze, l'enfonçant profondément dans les fonds marins, et du grand serpent céleste Vasuki leur corde vivante. Enroulant sa longue échine écailleuse autour du roc colossal pour imprimer au monde un mouvement de rotation vertigineux et incessant. Des profondeurs de cette écume primordiale jaillirent alors des merveilles éblouissantes, des rivages de perles scintillantes aux chevaux volants, capables de fendre les cieux jusqu'à ce que, enfin, l'amphore sacrée se dresse au sommet des flots, irradiant une lueur si pure qu'elle semblait réécrire la géométrie même des étoiles. Mais là où le soleil de l'immortalité se lève avec le plus d'éclat, l'ombre s'accroît en silence et murmure ses tentations les plus sournoises. Parmi les légions obscures, un démon d'une subtilité infinie, un maître consommé des illusions et des brumes, nommé Shwarbanu, contempla le nectar divin avec une faim insatiable qui consumait ses pensées les plus intimes. Il savait pertinemment que ce breuvage de vie était strictement scellé pour les seuls immortels, mais son ambition brûlait d'un feu infiniment plus noir et vorace que les flammes des enfers. Usant d'un artifice magique d'une rare puissance et d'un pli imperceptible de l'espace, il tordit son apparence, empruntant les traits gracieux, diaphanes et sereins d'un dieu de clarté, glissant son ombre trompeuse entre le soleil sentinelle d'or pur au regard incorruptible et la lune gardienne du silence argenté des secrets nocturnes. Nul ne vit l'intrus s'avancer dans la ronde sacrée, car son pas était plus léger qu'un soupir d'automne. Il tendait la paume, frôla la coupe divine avec une audace suprême, et la première goutte d'Amrita vint humecter ses lèvres, éveillant en son être la promesse d'un pouvoir souverain, absolu et intouchable, capable de défier les lois des mondes. Hélas, le regard perçant de Surya et Chandra, véritable miroir de la vérité pure et incorruptible, transperça l'étoffe du mensonge avec la fulgurance d'un éclair zébrant la nuit. D'un simple soupir d'avertissement adressé au grand Vishnu, le gardien suprême de l'harmonie cosmique et de l'équilibre des sphères, ils dénoncèrent l'imposture au moment exact où le destin basculait. Au même instant, le disque étincelant du Seigneur, le redoutable Sudarshana Chakra, fendit l'éther avec la vitesse d'une pensée divine, tranchant l'air d'un sifflement aigu. Un éclair de feu pur zébra le firmament et dans un fracas de tonnerre qui fit vaciller les planètes sur leurs orbites, la tête de Shwarbanu fut tranchée net, s'enlevant de ses épaules au moment précis où le précieux nectar touchait à peine le seuil de sa gorge, s'apprêtant à inonder son corps. Ce baiser de l'Amrita, arraché de justesse aux griffes implacables du néant, dota sa tête d'une vie éternelle et ténébreuse. Ainsi naquit Raoult, la sphère obscure aux appétits insatiables, entourée d'un halo de fumée spectrale, de brume d'orage et de rancune immémoriale. Son corps, quant à lui, privé de conscience et de raison, mais vibrant d'un sang de feu et d'une furie animale sans nom, s'abattit lourdement sur les terres incultes de la création pour devenir Ketu.
le spectre errant des comètes et des abîmes dont la silhouette invisible rôde sans cesse dans les plis invisibles du temps, attendant son heure pour voiler la clarté du monde. Depuis ce crépuscule des origines, le ciel est devenu le théâtre d'une course-poursuite implacable, une valse macabre et sublime entre la proie et le bourreau. Un ballet céleste où le drame cosmique se rejoue inlassablement. À chaque révolution des astres, Raoult, rongé par une haine ancienne et par le souvenir cuisant de la trahison, poursuit sans relâche le char flamboyant du soleil et la barque d'argent de la lune, jurant d'engloutir ceux qui l'ont condamné à cette existence d'ombre et de solitude. Parfois, guidé par une fureur redoutable et par les calculs mystérieux du firmament, il réussit à les attraper, secondé par l'empreinte furtive et glacée de Kétou qui obscurcit l'horizon terrestre. Il ouvre alors une gueule immense, un gouffre de nuit pure et de silence absolu, et engloutit d'un seul mouvement le disque de lumière. Sur Terre, c'est alors le temps de la grande stupeur, le moment suspendu où les veillées s'immobilisent au coin des feux crépitants. Tandis que la lumière du jour se meurt en une poussière cendreuse et qu'une couronne de feu fantomatique danse autour du vide solaire, c'est l'éclipse. Cet instant suspendu où Raoult serre sa morsure d'ombre, croyant enfin savourer sa vengeance ultime sur les dieux de la lumière. Mais c'est sans compter sur Kétou, ce corps sans entrailles et ce ventre qui ne peut plus absolument rien retenir. L'astre captif glisse inexorablement, s'échappe, renaît du cou tranché de l'ombre et jaillit de nouveau dans l'azur avec un éclat triomphant d'un phénix renaissant de ses cendres. Rappelant aux hommes assemblés dans la pénombre que l'obscurité, si vaste soit-elle, si terrifiante soit-elle, n'est jamais qu'un passage transitoire et non une fin.